alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor Rohingya cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora bekkún bála aramot asó buli acá gorí. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 7 tarík, 2 mac, 2026. Toi yián to asé ekkán Narinjara midiyar hóbor beci kissúkkón age. Borma time aijja 7ta bazi eriya, 6 tarík. Hóbor gán beci. Toi yiánor mazé lekédde ki, Arkanor Mondu cóoror ziyán niki Mog bagiye kobza goijjé dé Sakaka 15, motolob, Sasari Kweke Mu Township area, furan nam. Toi yiánor mazé asé, aijja 6 tarík, 2 mac, 2026, aijjar thaimor mazé Bormar militari hókumote aiyóre de asé bombari goijjé, en hoiyóre de asé uggúa decóittaye Mog bagir zibá Narinjara midiya asé, íbar mazé hóbor zanai hoódde. Toi endilla beci lamba gorí leikká, onorare baiththá gorí hoóidde. Toi endilla de asé hoódde ki, aijjar thaimor mazé 8ta bazi takribon jet plane ziín niki asé, íin aiyóre de asé bombari goijjé. Beci de asé dhoóñr dhoóñr abas ókkol óiye, en hoiyóre de asé farailla ókkole de asé Narinjarar mazé hóbor zanaiye. Endilla aró hoódde ki, 8ta bazi de asé, takribon 8ta bazi beci dhoóñr dhoóñr de asé abas ókkol añára fúinni. Endilla aró de asé góttor uddá haippé. Toi bom maijjé dé, bombari goijjé dé, zaga óiye dé, ziyán niki Sakaka 15 asé, yiánor mazé, en hoiyóre de asé, Narinjarar mazé hóbor zanai hoódde. Endilla aró kessú fúnta hóbor uri aiyér. Endilla hoiya siri to maijjé hoódde, endilla fúna zar. Endilla Mondu elakar mazé yó maijjé hoódde, yiáno fúna zar. Toi farailla manúic ókkol beci ferecanit, endilla hoiyóre hoór. Toi mor báiyain, monot rakíba, foórai no félaiba, zendilla niki 2024or mazé zalem Mog bagi ei loiyóre de asé militari hókumot loiyóre drama banaiyóre añáráre Mondu Busidong Rasidongore háli gorá baiye, iín honódin no foóraiba. Endilla añáráre, añárar Rohingyare loiyóre hoto dhoilla de asé dháli zaippa estemal gorí, Mogodde militari loiyóre de asé larái gorá fán gorí, Arkanore de asé háli gorí di, Mondu Busidong Rasidongore háli gorí di, Mog bagiye kobza goijjé fán gorí, Rohingyare hoto cúndor gorí háli goijjé de yián onora ICJ court-or mazé de asé Gambiyar ukil hoiyé de fúinno. Tótolla hoitó saidde yad asé ki drama abar cúru goijjé náki hákikot cúru goijjé, yián to honó hoi no fari. Toi bad baki dua goríba, moribó de ódode hailla binna hóbor uri aró aibo, Rohingya moijjé de yián hóbor aibo. Kiyólla Rohingya de asé ehón gula. Gula hoóde íba súrir mazé foillé yó gula wá haçe. Súri gular uore foillé yó gula wá haçe, Rohingya gula. Toi dua goríba mor báiyain, toi militari hókumote bombari ki riyal goijjé de náki drama hísabe goijjé de yián to onora báfa sinta goríyore saiba de eriya. Toi endilla Arkanor beci hálot hóraf, beci nazuk, Mondu Busidong, Rasidong. Toi ehón de asé morotfuaindóttu aré 15 bosór zaibo, morotfuaindóttu aré de asé maiyafuain beci loi zargói Mog bagiye, Mog bagir mazé gólai bolla. Te ebar Rohingyar izzot, Rohingyar gairot loiyóre de asé báfa sinta goró, ki gorá foribó de no foribó de yián. Hók hondilla goillé faiyum de no faiyum de yián. Toi Bangladecor mazé de asé drama goillé, felim goillé, natok goillé, koumolla de asé drama banai banaiyóre de asé social mediar mazé video tulilé añára hók faiyum né yián, yiáno báfi saiyó. Te endilla yián to hoddin age uggúa dhahat hoilé hoó, gunda hoilé hoó, dóijjilla onora fúinno. Toi dhahat íbattú edún thiañ aiccé honti yián to beci bafe de hotá. 300 lak thiañ di bóle niyéille de. Dinor mazé dóijje, ar raitta de asé 300 lak Bangla thiañ diyóre niyéli aigiyé goi. Añára onoráttu goni udda no zainnom malla. Toi thiañ ín faiyé hobe. Toi ar de asé zibá RSO-r organization asé, corona virus, ibá de asé kemor mazé abar Rohingya zatir juan ókkol ziín Arkanor mazé mehénnot gorér, Arkanor mazé jan der, Rohingya koumor hókolla, itaráre de asé abar aiyóre de asé keme keme goli goli tuwai tuwaiyóre de asé ódede gunda sanda loiyóre dóri dóri loi zargói hoódde endilla hóbor faa zar. Toi mor Rohingyar báiyain, mor zati báiyain, Arkanor mazé jan mal kurbani diyóre nizor koumolla mehénnot gorédde báiyain, onorá bicí húciyar. Toi gunda ókkole gundagiri abar gorér hoódde yián kemottú de asé riport diyaiyér, te onorá húciyar ói zaiba goi. Te endilla ar mor Rohingya zati báiyain ziín kemor mazé asó, onorá Allar waste 12 tarikor din onorá bilkúl kemottú honikka no niyeliba. Yar bútore onorá zodi no niyeli faro de thíkile bilkúl no niyeliba. Kiyólla bicí hálot gorom, maramari, dóradóri. Te etolla ítara maramari dibo, Rohingya dekíle mottor fira háibo de Rohingyaye, maribo de aiyóre Rohingyare. Kiyá Rohingya bicí norom. Rohingyattu zobin nái, zobin háraiyóre asé. Kemor mazé aiyóre nizor dec honnán de, Arkan hoçé de, Arkanottú añára kiyólla dai aiccí de, Arkanor hók keéngorí luwa foré de, Arkanot zaiyum né no zaiyum, iín beggín fora félai kemor mazé ai. Hétolla mor Rohingya báiyain, tarfore yó nizor zati hísabe onoráre de asé request gorídde, aros gorídde, onorá de asé kemottú zetodin niki bút no fura, etodin fán no niyeliba buli aca ummid gorómor. Te ar mor báiyain ar hotodin boi táiba? Arkanor hálot 2024-or mazé film banaiyóre añárar Rohingyare furaiyé. Baki accíl de unóre kemp bori félaiyé. Te aziya yá baade óite ho bosór guzori giyé goi. Yá de asé abar drama cúru goijjé, abar maramari militari hókumote cúru goijjé. Aziya de asé fura duniyaye accept goijjé Rohingya zatire. Fura duniyaye Bormar dec hódiyan Rohingyalla buli sinné. E Rohingyare aij foijjonto militari hókumote hingsa gorát, naforot gorát, endilla endilla boyan bazana ókkol gorér. Rohingyare aij foijjonto Bangali buli hoiyóre de asé, dhakat asé. Rohingya hódiba Bormar decitta noó en hoiyóre aij foijjonto militari hókumote inkar gorát asé. Hétolla mor báiyain, ki saiyóre boi roiyé de onorá? Ki goródde, ki báfodde? Hók keéngorí luwa fore de yían de asé, añáráre, añárar nobi sallallahu alaihi wasallame de asé torika dahái di giyé goi. Añára fora félaiyí. Aziya Arkanor fura Bormar mazé 135 dilla koumiye nizor right lor, nizor hók lor, keéngorí lor de yían onorá dekór. Baujud yó onorá de asé kemor mazé nizor time ore de asé loss goríyore fura félor, waste gorí félor, borbad di félor. Toi buzíbolla kucíc goró, dua gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar ekkán lekí, Mondur mazé de asé, manúic no táke de ekkán gór de asé, un zoler en hoiyóre ekkán hóbor lekí Narizarar mazé. Bad baki onorár muntu ainní de. Drama ne náki hákikot, onorá báfa sinta gorí saibolla buli Mog Bagir midiyar hóbor ainním do.